Sa headlines kan mga barata, lote na pwedeng malipatan kabangan nasuluan sa Barangay Calawag, Siyudad kang Naga, inaasikaso na kan Barangay Council. Presyo kang sibulyas, naguros na nin kadikit, puting sibulyas may mababakal na. Aki kan prinsipal sa Naga Central School 1, nakabalik na sa saindang pamilya. 19 anyos na soltero na may kasong statutory rape asim pagbalgar sa Anti-Child Pornography Act, arestado kang CIDG Camarines Sur. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod Bareta. Padagos ang pagtaonin tabang kang DSWD Bicol sa paagi kang City Social Welfare and Development Office sa siyam na pamilyang nawaraan in Staran matapos ang kasulo kang nagtalikod na aldaw. Kabali sa pinag-aasikaso kan Barangay Council kan Calawag ay ang permanenteng malilipatan na lote kan mga nasuluan. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Bastante ang ayudang naresibi kang siyam na pamilya na may 54 individual asinyaon sa tulong evacuation center kan Barangay Calawag, Siyudad kang Naga. Susug ki City Social Welfare and Development Officer Annabel Vargas, may pinadarang ayuda ang DSWD Region. Apera pa kang enot na tabang na pinagtao kang lokal lagbero kang Naga. Makakaresibi pasubot ang mga ininin financial assistance hali sa syudad asin sa DSWD. Pagkaaga, peak assess mi sinda para ma-identify mi kung pira ang assistance, financial assistance na tatao kang lokal na gobyerno sa paagi kang Emergency Shelter Assistance Program. So, pero nakapalaman iyan sa Aid to Individual in Crisis Situation Program. So, igwa na kami kayan. So, hopefully by next week, magluwas ang pundo, so sinda ang inot na matatawan. Sa lado kang Barangay Council na pinamamayuhanin punong Barangay Corazon Peñaflor, plano nila magbakalin lote na pwedeng malipatan ka mga naging biktima ng kasulo asin magdulok sa lokal na gobyerno kang Naga na matabangan sa paagi kang materyales na gagamiton sa liwat tindang pagtugdok ning maiistaran. Mostly per may simple ang syudad kang nagapirmi na ang samong katuwang kung paano sila maagadan ng mga gamit para makatugdok ning salit-salit na harong. Ay inot ko na itong tutugdokan kay yung pag-iisip ko kasi wakit ang mga gamit na pangpatugpag may mandaga pa paano po. Kaya inaasikaso ko niyan kinakaulay ko itong mababakalan ng daga. Mientras tanto, sinigurmani po ng Barangay Peñaflor na gabos rehistrado sa Siyudad kang Naga ang mga biktima nin kasulo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, plano man ni punong barangay asin Liga ng mga Barangay President Corazon Peñaflor, nakaulayon si Mayor Nelson Ligacion para makatabang sa paghanap nin malilipatan kan pamilyang nasuluan na nawaraan in Istaran. Sa ngunyan po ning mapaapod akong special session sa akong mga kairibanan sa Sangguniang Barangay kang Calawag, pero urog sa gabos ang sa kuyang pinapanginutan po na desisyon niyo po na sa kuyang isip na simir mo lang sa akong kakaulayon. Dahil si Mirman po makatabang kani kung paano madaraan ang mga biktima duman sa ang mga nasuluan po duman sa San Ramon na kung magkaigwa mataon ng permanenteng relocation po sa Inday. Sa iba pang bareta, presyo kan sibulyas sa Naga City People's Mall, nanutaran ang luway-luway na pagbaba kaini. Detalye sa report ni Melvin Machado. Bago ang pagtalikod kang taon 2022, naging isyu ang halangkaw na presyo kang sibulyas sa mga merkado na uminabot sa 600 hasta 700 pesos ang kada kilo. Sa liwat may paglibot sa Naga City People's Mall, orog na sa mga may tinda ng sibulyas sa moyang nakaulay si Cheryl Barayuga, kinumpirmar niya na nagbaba na ang presyo kang sibulyas. 300 po. 300 ang kilo. So ang 1/4, 75 po. kumpara kang December, gurang si kilo kanto. 175 po ang 1/4 kayan. Kanto. Opo, 175 ang 1/4. Hindi ko nagugura ang kilo kanto December ma. 700. 700 po. Sa ibang pwesto, depende sa pagkadakula kang sibulyas, igwaning 80 ang 1/4, may 70 asin 75. Kung dati mayong sibulyas na puti sa merkado, alagad gunyan, iguana. Po, minsan lang po, pag may abot, saka lang po igwa. Mura na ang 1/4.
ano lang kilo po, kaya? Kang kilo? 400 po. 400 ang kilo. Isang gatos po, 1/4. Pinaglalauman na mas mababa pa subot ang presyo kang sibuyas urog na kung magsasarabayan na subot ang pag-arabutan kang imported asin ang mga inaning sibuyas sa ibang parte kang Pilipinas. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, aabuton man sa 10 pesos hasta 8 pesos 70 sentimos ang presyo kan sugok sa Naga City People's Mall. Mantang ang sira na galunggong ang 200 pesos kada kilo. Susog ki Ma'am Analiza Mariano, kulang ang supply kang sira asin apektado kan pabago-bagong kamugtakan kan panahon. Kadikit ang supply niya. Pag dako lang supply, barato. Pag kadikit, talagang mahal ma. Apo, ano yan ma'am? Dahil apektado mo sa kang Sa panahon. Kaya mama nagpapara, papara lahod. Dahil sa sobrang alon, or kaya. Sa iba pang bareta, mga paraoma sa Banwaan San Fernando, Camarines Sur na apektado kan pag-uuran, tatabangan subuot kan Municipal Agriculture Office kan nasabing banwaan. Detalles aramon taman sa report ni Jerome Breeze. Matapos ang pag-ura na namatayan ka na kaaging simana sa Camarines Sur asin sa siyudad ni Naga, may magkakaparama ng mga paraoma ang naapektaran kaini sa Banwaan San Fernando, Camarines Sur. Alagad pegsyerto kan na Municipal Agriculture Office sa kan Banwaan na nakatabang sila sa pagtaonin asistensya sa mga ini. Kaibahan man ang Department of Agriculture Region 5, lalo na sa mga banhi na pwedeng itaw sa sainda. Kung nakaaging mga simana talagang na matitan experience yan sa itong grabing pag-uran na nagkausa ini na magkaigwaning pagbaha, paglantop sa mga rice areas ta. So apektado sa ito yung mga paraoma dahil inot itong mga nakataranom na naapektahan dahil nalantop itong sa endang tinanong. Pero dahil sa tabang ang gobyerno na libreng pasiguro, yung pagpapa-insured kasi ng mga tinanong, ibang balik na nakukuha sa itong paraoma. Piga pakiuli man kan opisyal na dapat ma-insure ka na mga paraoma an sa enda nga mga tanom tangani nga syerto nga makakakuanin ayuda in kaso maapektaran kan paborobagong panahon. Basang agyat mi lang o alok mi lang sa mga paraoma niya to, dahil magpundo na magpasiguro, magpa-insure kasi ng mga tinanong para pag igong arga ng raot ng panahon na dahil taman control. So, ipakita na ko paambali. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, 19 anyos na suspek sa kasong statutory rape, arestado kang CIDG Camarines Sur. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng
flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools, tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong Alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Padagos pa sa mga bareta, Camarines Sur 2 Electric Cooperative mayo pang kwentada kung gurano ang mababawas na konsumo sa kuryente in kaso magamit nanin solar panel ang lokal na gobyerno kang Naga. Detalye sa report ni Melvin Machado. Mga solar na po kita kayo. Iso-solarize na po ang City Hall. So sa po yan, ibabalik naman po ang City Hospital. And of course, itong Center for Safety and Resiliency, si Cesar. Ini ang naging anunsyo ni Mayor Nelson Ligacion sa tubangan ka mga empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga. Lakdang ini para mabawasan ang konsumo sa kuryente kang City Hall, urog nang ngunya na halangkaw ang singil kang kaso Recodos. Sa lado ni General Manager Melit Candia kang Camarines Sur 2 Electric Cooperative, may pa silang kwintada kung pirang mababawas na supply na kuryente o bayadan sa sainda kang lokal na gobyerno kang Naga sa panahon na magamit na sinda nin solar panel. Ay, dai ko pa lang ma'am as to computation, as to number, dai ko pa lang po itao dahil mayo pa po kaming nahihiling ning proposal o ano man na plano manunungod kung solar panel ang City Hall. Dahil sa totoo lang po, dakula man po talaga ang konsumo kang city. Sa isyu kang konsumo kang lokal na gobyerno kang Naga, nakakabayad man sumot sa tamang oras ang LGU, maski may minsan na nakiuli na madidelay ang sa indang pagbayad. Current man po si City, igwa lang po talaga ning nakakaaging bulan na which is po may pig man po sinda, may pighagad man po sinda na medyo madidelay. Pero so far po, current man po. Aside po duman sa mga under court litigation na haloy na po to kang panahon na ongoing pa po ngunyan sa ibang mga accounts. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsweek. Sa satuyang police report, nasa kustodiya ngunyan kang CIDG Camarines Sur ang 19 anyos na suspect na may kasong statutory rape asin ang pagbalgar sa Anti-Child Pornography Act na taga-barangay San Felipe, Ciudad ng Naga. Matapos na maaresto kan suudma, huli kan warrant of arrest na ipinaluwas kang RTC Branch 28. Parehong mayong piyansang pinagrekomendar ang korte sa duwang kaso kan suspect. Sa iba pang bareta, hapon kan suudma kan kumpirmaron ni Mr. Frederick Baldosa, principal kang Naga Central School 1, na sa inda ng nakua asinyaon man sa marahay na kamugtakan ang siyang grade 8 na aking lalaki na nai-report na nawawara. Pinasalamatan man ni Principal Baldosa ang gabos na nagtarabang na mahanap ang siyang aki na sa indang nakua sa likudan na parte kang sarong universidad digdi sa Ciudad ng Naga. Padagos pa sa mga bareta, pagirumdum sa anibersaryo kang SAF 44 inagi sa feeding program kang San Fernando Municipal Police Station. Detalles aramon taman sa report ni Jerome Breeze. Kasabay kan pagkumemorar kan ikawalong taon na pagkagadan kan na Special Action Force 44 kasudma sa banwanin San Fernando, ginibuman ang sarong feeding program sa San Fernando Elementary School para sa mga estudyante digdi katabang ang Philippine National Police. Sigun ki Police Captain Rodel Rialo ang Chief of Police kan Banwaan, obeto kan nasabing programa na maedukar ang mga aki ang naging sakripisyo kan sa 44. Kahapon,
celebration bukas sa hapon in commemoration ng Sub 44 anniversary. Ngunyan, saro sa aktibidades na ginibundigdi manungod sa anibersaryo sa pagirumdum ang heroic act ang Sub 44 saro sa ginibundigdi ang ipagirumdum itukdo asin imulat ang mata kang mga aki ang kabayanihan na ginibuk ang Sub 44 ang sa operation nila sa Mama Sapano. And then after that, kang nagkaigwa kita ning pagliktura sa San Fernando Elementary School, especially grade 4 students, nagkaigwa man kita ning naman kadikit na feeding program. At nasabing programa, nagdarama din kaugmahan sa mga estudyante sa nasabing eskwelahan asin dagdag impormasyon sa pagkumemorar sa pagagadankan sa 44 kan taong 2015 sa Mama Sapano, Maguindanao. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digbisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.